zoo cov phooj cov ywg suav dlawg na. Lub sij hawm no muaj ib tug nam txiv txom txom nyem kawg nkaus li. Nws hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias nws txom txom nyem es nws npaj tau ib nyuag zaj nkauj es kuv mus muab nws thaij me ntsis tso rua saum huab saum cua rua peb ib tsoom nam tsoom txiv ib tsoom phooj tsoom ywg suav dlawg. Suav dlawg tau pum hab tau hnov no na. Ob nam twb txom txom nyem ib yam dlaab tsi tub tsi muag na. Es txiv los txuj moo tsi zoo hab, txiv hab tseem tuag txiv tseem tso tseg lawm hab. Es kuv ntim los qhov ntsab no na, kuv tsi muaj dlaab tsi mus taam rua. Kuv tsi muaj dlaab tsi mus taam es kuv npaj tau qhov ntsab npaum no na, tsawg tsawg tag npaum no na. Kuv npaj tau tsi muaj dlaab tsi os, kuv lam npaj tau ib nyuag qhov ntsab ua li no coj mus rua lawv cov nam tub, cawm ib nyuag pluag lawv cov nam tub xwb na. Ib tsoom phooj tsoom ywg suav dlawg, ua neej nyob es yug pum luag tej neeg txom nyem ces yug yuav tsum tau hlub thiab, dlaab tsi yug kuj npaj tsi tau, tab sis tiam sis yug yuav tsum pum luag tsi tau noj ces txawm tias yug tshuav ib nyuag qhov los yug yuav tsum qeej ib nyuag tau mus. Es lub sij hawm no ces nws kuj hu hu xov tooj tuaj rua kuv hais tias nws kuj txom txom nyem kawg nkaus li, es nws kuj npaj tau ib zaj nkauj no na. Peb ib tsoom phooj ywg txhua tug nyob saum huab cua, xyov yog vim li cas os, thov mej zam txim rua kuv hab kws kuv lub neej. Kuv tsi xav has tas ib vuag xwb es zoo yam li ib kob cua yuav dlhau plawg es lub neej yuav txom nyem txom npaum no li os. Kuv nyob tau rau rooj teb no, kuv niam tuag ntxub ntxub. Kuv niam xyaw tsi muaj ib tug neej nug es nim no kuv niam yau lawv muaj peb nyuag tug nug tseem yau yau los lawv hlub tsi tau peb cov niam ntxhais hab, lawv lub neej txom txom nyem li hab os, es peb nyob peb zoo li no. Lam lub koob nyob nrug kwv nrug tij xwb nawb. Luag noj los luag caiv npho yug tib me nyuam hos. Muaj mob muaj nkeeg los yeej tsi muaj twg saib xyuas li os. Yog thaum muaj mob no ces tsuas yog quaj ntsej ntuj ntsoov saib thaum twg tug tswv ntuj mam muab txuj sa rhu xwb os lub ntuj. Quaj thaum uas raug mob lawm no ces ntsej ntuj ntsoov es Vaajtswv pum zoo no ces Vaajtswv tsi rhu peb txuj sa xwb na. Thaum muaj mob lawm raug txom nyem kawg nkaus. Thaum me nyuam muaj mob los yug tsaus ntuj nti li os. Yog leej twg tub tau raug txom nyem zoo li kuv los peb yuav sab ntev tiv os. Yog leej twg tseem hlub txug cov nam txiv nyob ntuj qub qab, leej twg tseem hlub txug peb cov niam ntxhais no ces thov nej ho teb rau niam laus lawv tug Facebook no hab thov nej txhawb kuv lub zog kom kuv cia tau nrog nej ua neej nyob. Kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsaus ntuj nti los tsis paub yuav mus hais qhia rau leej twg li os ib tsoom phooj ywg txhua tug. Tawm rooj plaws los nrog kab nrog quaj, rov lug txug tsev los saib tej me nyuam txom nyem ua luaj, tsis muaj txiv hlub, tsis muaj kwv tsis muaj tij es saib saum nthaj los khawb, saib huv av los tshauv xwb, tsuas yog naj nub quaj ntsia ntuj ntsoov xwb na. Es kuv tu siab heev kuv hais tsis tau ces lam hais li no qhia rau ib ze tsoom txhua tug niam txiv nyob yav ntuj qub qab os, kom nej paub kuv lub neej seb zoo li cas xwb os. Xav hais ntau los hais tsis tau ces lam hais li no xwb os. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg suav dlawg nawb.